Ya itu ya. Oke, gua ngeles ya. Cuma gua sinyal gua jelek nih cuy. Nah ini gua baru buat bikin ya kan. Mau biar akun gua nomor makanya baru level 8, masih warrior lagi gua. Masih noob gua. Coba ngereng gua. Ini pasti patah-patah nih, gue yakin nih. Maksain buat gue ngelesnya. Yang belum subscribe dulu. Gitu. Nah, mabar kita mabar. Gue sih yakin nge-like ini bro. Gue nggak ngerti main Mobile Legend. Gue main mainnya udah. Ini krikot kan. Tapi di sini gue bacain komentar dulu. Ini gue pakai aplikasi lain, gue langsung main. Wih, pakai apa nih? Shao Dragonborn dear. Oke, Eldora. The last laugh. Mantap. Dah, gue ini aja dah. Semoga aja nggak nge-lag, oke? Biar enak maininnya. Bocor. Tengah malam tang. Gue sambil nunggu sahur kita bro. Jangan lupa add nickname gue udah gitu. Tuh ada itu namanya itu. Gue gak ngerti, cuma main lo mau nyoba aja gue. Kalau misalnya gue jago, gue lanjutin. Adanya aja. Oh iya, gue nanti jaga nih. Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Gue ini gue tengah. Pokoknya kalau gue cacat jangan dikatain. Gue baru buat belajar, sumpah dah, gue nggak bohong. Dari akunnya tuh, jago-jago ini gue salah. Would you like to have a drink with me? Gue salah ya, gue baru pertama main udah main tengah malam. First blood. Kayak kan kalau tengah malam jago-jago semua. Setan. An ally has been slain. Kalau gue main siang kan banyak bocil. We still have a Kalau score jadi to sekarang settle. anak abang-abang semua main yang jago pro. Bodo amat, yang penting kita menghibur atau kita Would you like to have a hiburan drink with semata me? main-main. Bodo amat, gue fokus ke satu tempat aja. Anjing mas ini loh. Nggak ngerti gue aja Have a mana. score to settle. Temen gue mana lagi? An enemy has been slain. Pokoknya nih kalau gue noob jadi katain. Would you like to have a drink Tontonnya with me? udah nikmatin aja. An enemy has been slain. We still have a score to settle. Satu kabur sini. Goblok lu. Let's see who has the last laugh. Kabur ya, kalian lu. An ally has been slain. Udah Would you galak like lu. to have a drink with me? No turut atas kegering jaga gitu aja.
Itu ya. Oh, jebol dah. Let's see who has the last laugh. Kabur. Gua sendiri masa ya. Would you like to have a drink with me? Gua pertama kali main gua. Gua main digigitin nyamuk, Cok. Maksud dah. Kacau banget emang. Let's see who has the last laugh. Ya, beraninya di luar. Ya kabur ya, cemen. Goblok. Ya. Turtle resurrecting still have a score to settle. Lu. Kenapa? Ya kabur. Let's see who Ya has the songong. last laugh. Kalau mau gua baru pertama kali main udah kalah lu. Ini sumpah Would you ini like to gitu have a aja. drink with me? Nggak bohong. Mana nih pada? An enemy has been slain. Tuh, kanan gua tuh. Still have a Perut score kanan to gua settle. dijebol. Bego banget loh. Gua udah tolol, pakai dapet temen tolol juga. Goblok. Let's see who has the last Aku kan laugh. gua tolol tapi temen gua cakep-cakep harusnya nih. Udah aja. Kabur lah. We still have a score to settle. Ya kabur loh. Let's see who has the last laugh. Executed. Would you like to have a drink with me? Kenapa? Kabur gua kata mainannya maju mundur doang. Kayak gua sih. Gua juga sama ya. Would you like to have a drink with me? Our turret has been destroyed. Itu kan jebol. Bego banget. Temen gua pada. We still have a score to Gua kan settle. udah Our turret tolol. has Jangan been ditambah destroyed. tolol gitu loh. Let's see who has the Sampai last sini laugh. gua berani. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Tahu kan gua. Kayak gua. Would you like to have a drink with me? Tuh, darah gua udah sehat. Let's see who has the last laugh. Tuh, masa yang kabur harusnya gua. Gua sampai kabur, udah amat mati. Udah ngerti gimana. Yang penting nyerang. We still have a score to settle. Mantap, sikat terus. Hajar gua. Team Kan destroyed a bisa turret. gua main. Your team destroyed a turret. Udah, gua temen gua kalah. Would you like to have a drink with me? Kali. Gua setengah aja udah nih. Gua belum matiin dia langsung ngomong. Dia main We maju still have a score to settle. Let's see who has the last laugh. Mainan ya. Ular-ular, bulat-bulat gua main dari tadi. Heran dah gua. Would you like to have a drink with me? Kabur dulu gua. Our turret is under attack. An ally has been slain. Gece. Slow bang, gua An juga enemy ya. has been slain. Mega kill. You have slain an enemy. Mati lu. Ngomong, kan yang gua dimasukin. Biar cepet. We still have a Gua score to bales settle. aman. Ayo yang mau mabar follow aja di Instagram gua. Let's see who has the last laugh. Nanti Our turret is under attack.
kalau gua lagi pengen live lagi tagan nickname gua ya kan. We still have a score to settle. Nah kalau jadwal streaming gua belum bisa pastiin kapan. Lalu Would you like to have a kalian drink with follow me? aja, nanti ada semua info di situ di Instagram gua kapan live, kapan upload, terus gua aktif di Instagram. Let's see who has the last laugh. Kalah itu satu lawan rame-rame. Would you like to have a drink with Ini me? gua ngandelin anak buah gua juga. Kabur kan ini gua. We still have a score to settle. Kabur. Si bangke kabur. Your team destroyed a turret. Let's see who has the last laugh. Pokoknya kalau mau menang mau kalah yang penting nge-live aja. Jujur nih gue pertama kali gue main lagi oke. Memang bener-bener oke, gue tau lah tuh, kaku banget gue main. Bukan kaku, emang kayak bego gue main. Gue jadi We still have a score to settle. namanya di turret doang deh. Ngepolin badan gue kayak gitu Would you nyamuk. like to have a drink with Sumpah me? gue ngomong. We still have a score to settle. Masak sini. Ngedon. Your team destroyed a turret. Ngedon, di kampung ngedon. You have slain an enemy. Ngedon. Menurut lo Would you like to have a cara drink main with gue me? bego, tolong apa idiot. Komennya di bawah oke. Gue sih ngerasa gue bego banget. Let's see who has No, the last nekat laugh. banget kan gue maju sendiri, bodo amat lah. You destroyed a turret. Mantap gitu. Ke tengah ada gue juga. Would you like to have a drink with me? Tinggal lu sadar dengan ke sini. Pokoknya yang penting gue victory. An ally has been Kita slain. bre. Oke, bocil-bocil nih cil, lagi cil. Biar cepat matiin aja. You destroyed a turret. Sikat bro. Tengah udah gue jebolin sendiri tanpa bantuan orang. Anjir nih bocil. Enggak. Still have a score to settle. Kabur dulu. Our turret is under attack. Sikat. Our turret has been destroyed. Gue gak ngeliat kalau turutnya nyerang gue. Has been slain. Bangsat. Oke lah temen kita. Ngalah semua. Wih di An enemy has been slain. Unstoppable. ini kosong nih. Dibolin dulu. Kumaha sih sih. Banyak banget tuh. Udah. Ini kasih. Gue nya kok. Gue tadi cacat. Kalah. Dipur langsung kan. Would you like to have a drink with me? Pernah cuy. Sumpah gue gak bohong, di badan gue metode untuk ngikuti nyamuk kan. Demi nge-live gue nih. Gue main di kebun gue ini, buset. Main di kebun gue. We still have a score to settle. Kok kabur sih lu pada? Perlu gue 2 lawan 1. Would you like to have a drink? An enemy has been slain. Sini lah. Tungguin kan ada yang kabur. Gue bantuin aja lah. Let's
menyerang gua gara-gara ada bocil. Ntar dulu gua Would you like to ayo have a sini, drink? berani gua. You have slain an enemy. Songong Kill. sorry gua modal gua orangnya. Let's see who has the last laugh. Cepet kasihan temen gua mau cepet-cepet selesai ini. Gua mati dah. Would you like to have a drink with me? Sikat bro. Your team destroyed a turret. Anjir. Woi ada temen gua. Ini dong. Ini cepet gua bantuin. Team Mampus. destroyed a turret. Serang bro. Aduh. Serang woi. Menang. Gue yakin menang. Wih menang. Oh victory man. Main Mobile Legend victory. Yoi. Kok mantap banget gua. Woi warrior. Anjay warrior gimana mantap. Ya gulung baru gue cuy, baru buat main. Berarti gue cacat. Bukan gue yang MFP anjing. Tapi seenggaknya gue gak beban. Gue kill 3. Apa-apa. Ayo. Siapa yang lagi nonton jangan lupa follow dulu Instagram gua. Hannya pakai HA-nya 2.N terus 14. Jangan lupa subscribe channel gua juga, oke? Jangan sampai ketinggalan tuh subscribe. Weh, just no limit gak tuh, Leno? Lu di kanan nih, tuh. Just no limit, gua main sama just no limit ntar. Kacau sih ya, gua ketemu just no limit, mantap banget nih. Oke, yang mau mabar kirim. Di add aja nama gua, nickname gua nickname gua Tripan. Ini gua baru buat main, oke? Slow, lu jangan takut gua beban, slow aja. Uploadnya kecil. Oke, gitu aja, oke? Dari gua Hanfablas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau maaf ada kata-kata yang tidak berkenan atau kurang pantas diucapin dah. Ngantuk gua juga ya. Sahur gua nih, sahur dulu. Besok kita lanjutin lagi mainnya, kabar lagi, oke? Oke, intinya follow dulu Instagram gua ya. Nah, pokoknya kenapa gua nyuruh follow, karena ya gua selain di YouTube, sosial media gue juga itu Instagram yang aktif, yang biar bisa saling kontak-kontakan kita sama kalian gitu. Oke, udah dulu ya. Bye bye. Selamat